Kalaallit Nunaat 1979-imi namminersornerulerpoq. Filmimi matumani takutinneqassapput Kalaallit Nunaata oqaluttuassartaani nutaanerusumi namminersornerulernerup siornagut kingornagullu naalakkersuinikkut ineriartornerup taasassartaasa ilaat. Tassa 1974-imili siunnersuutit aallartissimavakka aallaqqaataani saninngasullit aallaqqaasiusimagaluarput kisianni amerlavallaaqimmata, taannapput qalipaataa pinnguaralugit, siunnersuusiorsimavunga. Tassalu taamaalilluni siunnersuutiga, nunatta sermersua, kangerluit sikullit taava seqinersuaq tarrilersoq taakkua inernerusimavaat una siunnersuut. Kalaallit Nunaat ukiuni 230-ni nunasiaanermini avammut matoqqavoq. Naalagaaffimmi atorfillit kisimik isersinnaatitaapput. Niuernikkut kisermaassipput tamannalu inuiaqatigiit nutaaliaasut navianaataannut kalaallinut illersuutitut isigaat. Kalaallit namminneq tamanna allamiut aalisartuinut piniartuinullu illersuutitut isigaat. Sorsunnersuup kingulliup nalaani tamanna kipitinneqarpoq. Taamanikkut Danmark Kalaallit Nunaannut atassutaarummat USA pilersuilermat sakkutooqarfiliortitilerlunilu. Naalagaq Eske Brun sorsunnerup nalaani Kalaallit Nunaanni aqutsisuunerusoq sorsunnerup kingorna pissusiulersut pillugit aammalu nunap ineriartorteqqinneqarnissaanik isummani pillugit Naalakkersuisunut allagaqarpoq. Eqqarsarnartoqartippara kalaallinut napparsimaveqarnikkut qaammarsaanikkut suliffiisa aallartiarnerisigut inunnillu isumaginninnikkut isumarput malillugu tunioraanginnarpallaarsimanerput. Isumaqarpungali ikiuunniarnitsinni ajutoortitsiinnassalluta nunap aningaasarsiornerata periarfissaatitai atorluarnagit tunioraasuuinnarutta. Sorsunnerup nalaani Island Danmarkimit avissaarpoq. Sorsunnerullu kinguninngua Savalimmiut namminersornerulerput. Kalaallit Nunaat kisimi amiakkuuvoq, Amerikamiullu tamaaniipput qimagutissamaarpasigatillu. Naak sorsunnersuaq qaangiussimagaluartoq, sorsunneq nillertoq aallartissimavoq, tassalu Kalaallit Nunaat naalagaaffiit pissaanilissuanngortut marluk akunnerpiaanniilluni. Det kan godt være, at spørgsmålet om USA's reelle overtagelse Imaassinnaavoq sakkutooqarfiit aallaavigalugit USA-p Kalaallit Nunaannik nunasiaqalivissinnaaneranik eqqarsarneq qallunaat atorfilittaannut sunniisoq. Taamaattoq isumaqarpunga qallunaat inuiaqatigiit taamaalisoqarsinnaanera upperilivinngikkaat. Rigtig alvorligt for den danske befolkning. Jeg tror ikke, der var nogen, som for alvor forestillede sig det. Og hver gang man bare hørte Taamatut oqatsiartoqaannartorlu aviisit ilumuunnginneraallutik allaaserinnipallattarput. 1917-imi USA-mut indiaaqqat qeqertaannik Divindiske Øenik tunisineq eqqaasitsissutiginiarneqartarluni. Qeqertat inuit qernertormiut nioqqutissatullusooq tunisaasimanerannut qallunaat kanngusuttutut misigisarput. Der var en slags skam i den danske befolkning over, at vi simpelthen bare havde afhændet negerne på De Vestindiske Øer til USA, som om vi kunne sælge dem. Og det var der en stærk overbevisning om, at det skulle ikke gentage sig i tilfældet med Grønland. Kalaallit Nunaannilu taamatut pisoqannginnissaa eqeersimaarfigineqarluarpoq. Assullu pingaartinnerusimavarput silarsuarmioqatitsinnut takutissallugu qanoq nunasiaateqarnitta atorunnaarsinneqarnissaanik suliniuteqarnerput. Aviisit Kalaallit Nunaata ineriartortinneqarnissaanik Europamiunngorsaanermik imaluunniit qallunaanngorsaanermik sorsuutiginnittut tassaasimapput siuarsaanianut illersuilluartut Land og Folk Information politikkinilu. Aviisilli mianersornerullutik ineriartortitsipiloornissamut akerliusut kalaallit kulturitoqaata naleqassusianik pingaartitsisut qanga Grønlandsstyrelsimi direktøriusimasoq Knud Oldendorf ineriartortitsinianut akiukkaluarnerani tapersersuisut tassaapput provinsimi aviisit mianersoormatuut Viborg Folkeblad aamma Aarhus Stiftstidende. De aviser, som også støttede den grønlandske styrelses gamle direktør Knud Oldendorf i hans håbløse kamp mod modernisterne, jamen det var Viborg Stifts Folkeblad, og det var Aarhus Stiftstidende, og det var sådan nogle af de mere forsigtige provinsaviser. Men det blev altså den anden kurs, som sejrede, det man kunne kalde Kisianni tassa nutaalerisut ineriartortitsiniat siuttuupput. Taamanikkummi Kalaallit Nunaata ineriartortinneqarnissaa taannaaneqartorujussuuvoq. Taavali nutarterinersuup kinguninngua 60-ikkunnili ineriartortitsiniarsimanermik assuarinninneq mutinngorpoq. Oqalulerput qallunaat kalaallit kulturiat suusupagiinnaraat. 1947-mi qallunaat siumukartitsiumallutik inussiarnisaarlutillu ima eqqarsarput: Kalaallit Nunaat modernerinngortinneqassasoq europamiorpalaartoq. Grønland skulle gøres til et europæisk moderne samfund. 1948-mi ministeriuneq Hans Hedtoft Kalaallit Nunaaliarpoq, Naalakkersuisut sinnerlugit landsrådit kattuttut aperalugit nutaamik nutaaliaasumillu ingerlaaseqalerusunnersut. Nu har der imidlertid i den seneste tid Maannali oqaluuserineqaleraluttuinnalersimavoq Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu kalaallit qallunaanut naligiissitaanerulernissaat. Taavalu Kalaallit Nunaat qallunaat Rigsdagianni aallartitaqalertariaqartoq. Maanna maani angalaninni manna siunertarivaat annertunerpaamik paasititsineqarnissara. Taamalu kalaallit landsrådisa tamatumunnga eqqarsaammut isumaat tusarusuppara. Landsrådit akissutaat Gerhard Egedemit saqqummiunneqarpoq. Maannali landsrådit isumaqarput naammattumik pissutissaqalersimasoq taama annertutigisumik allanngortitsinissamut akuersissalluni. Kalaallit Nunaata inuini inuussutissarsiornikkut kulturikkullu inuiannut allanut nallersuukkumallerneq ima atsigilersimammat landsrådimut tusaaginnarneq ajornarsimalluni. 1953-imi Danmark nutaanik tunngaviusunik inatsisitaartussaavoq, arnallu taamalu prinsesse Margrethe kunnginngorsinnaanngussammata. Kalaallit politikerit nuimanersaraat taalliortoq ilinniartitsisorlu Augo Lynge kalaallit inuiaqatigiittut nutaaliaasutut piorsarneqarnissaannik naalakkersuinikkullu allanut naligitinneqalernissaannik anguniagalik. 1952-imi inatsisit tunngaviusut akuersissutigineqarfissaat ukiumut ataatsimik sioqqullugu landsrådimi misinnaatilimmik oqalugiarpoq. Isugut aarlortikkutsigut silarsuarmioqatigullu misissorlugit takussavarput qasseerpassuarni nunasiat attaveqatiminnit avissaarniarlutik sorsuttut namminersortunngornissaq siunertaralugu. Maanili nunatsinni tamatuma akerlianik iliorniarpugut. Maani nammineerluta aalajangiisinnaalernerput siulleq atorniarparput nunarput attavigisatsinnut kattutilikkumallugu. Aappaagukkut Augo Lyngep inatsisit tunngaviusut akuersissutaaqqammersut qujamasuutigai. Danmarkimi grundlovertaassaq siullerpaamik Kalaallit Nunaannut tunngattaasoq pillugu danskit taasinerat pissangaqaluta alapernaasimavarput. Nuannaarutigalugulu takusimavarput qanoq danskit maajip 28-anni taasinermikkut grundlovertaassaq akuersissutigisimagaat. Ullumilu nalliussimavoq. Ulloq angisuumik isumalluarluta utaqqiimanerput. Tassa kunngip ataqqinartorsuup ullaaq ullumi grundlovertaassaq atsiorsimavaa. Taasinerup aalajangiinera tassa maannakkut piviusunngorsimavoq. Maannakkut Kalaallit Nunaat Danmarkip ilagilivippaa. Ukiuni 200-ni nunasiaaneq maanna qaangiuppoq. Nammineersinnaanngitsut paarisaanerup nalaa maannakkut qaangiuppoq. Maannamiillu nunarput Danmarkip ilaani allanut naligitinneqalerpoq. Taakkunani Kalaallit Nunaata naalagaaffiup iluani qanoq inissisimalerneranut takussutissaqarpallaanngilaq. Taamaallaat taanngikkaluarlugu paragraf 1-imi inatsisit tunngaviusut makku Danmarkip naalagaaffiani immikkoortunut tamanut atuupput. Kalaallit Folketingimi ilaasortanngortut siulliit marluk tassaapput Augo Lynge nammineq avannaanilu Frederik Lynge nutarterineq ataatsimut isigalugu nangaanerusimasoq. 1959-imi januaarimi imaatigut angallannikkut ajunaarnersuaqarpoq KGH-p umiarsuaataasa pingaarnersartaavat Hans Hedtoft nunap isuata eqqaani anorersuartorsuugaa umiummat 95-inik issimasoqarluni, ilaatigut Augo Lynge. Politikerilli allat taassuma politikkikkut suliai nangippaat. Politikkianik kingornussisut ilagaat palasi Erling Høegh Qaqortumeersoq. Ukioq taanna 1959 aasakkut landsrådimi oqalugiarpoq isumalluaraluarluni pakatsinermik aammalu siumakaraluarluni naligiissitaalinnginnermik ersersitsisumik. Siunnersuutigaalu Kalaallit Nunaat Danmarkip immikkoortuinut nalinginnernut allanut naligititaalissasoq, ima paasisarialimmik. Naligiissitaaneq tassa maanna piviusunngortariaqarpoq. Landsrådimi tamarmik isumaqatigiissutigaat taamaaliornissaq aallartinneqaqqullugu Naalakkersuisut saaffigineqassasut, suliassarlu naammassiniarlugu nutaamik ataatsimiititaliortoqarpoq, G60-imik taagorneqalersumik. Suliassarlu imaannaanngilaq ineriartornermi aqutassaajunnaajusarsimammat. Tamatumunnga pissutaaneruvoq inuit amerliartulernerujussuat inunngortartut amerlerujussuarmata. Inissiat, meeqqeriviit atuarfiillu nutaat pisariaqalerput. Tamakkulu pisariaqalersippaat aallartitarpassuit nutaat sanaartornissarsuarlu pissutigalugu danskit sulisartut untritilipassuit tikeraartinneqartariaqarput. Aallartitarpassuit aamma namminneq meeraqarput, atuarfinik klassinik ilinniartitsisunillu nutaanik pisariaqartitsisunik. Taamaalimmallu suut tamarmik sukkasoorujussuarmik aallarput. Ajornartorsiutaanerpaavorli kalaallit danskillu akissarsiamikkut nikinganerat. Tamanna G60-ip kalaallit nunap nioqqutissiorneranut naapertuutinngitsumik atoraassaalersissanngikkunigit taamalu tamaasa ikiuutitortunngortissanngikkunigit aaqqissinnaasorinngilaa. Taamaalilluni naligiimmik akissarsiaqalernissaq taamaatinneqarpoq. Taarsiullugu kalaallit nioqqutissiornerat annertusarniarneqalerluni inuussutissarsiutit assut piorsaaffigallugit, kingorna aningaasarsiornikkut naligiilerumaarnissaq siunnerfigalugu. Tassalu G60-ip anguniagarilerpaa inuiaqatigiit suli pilertornerusumik piorsagaanissaat, tamannalumi 60-ikkunni 70-ikkunnilu nunamut tamarmut sunniuppoq. G60-ip 1964-imi isumaliutissiissutaa Kalaallit Nunaanni aalassaataaqqaaq. Qallunaanngorsaanerujussuarmi nunaqarfipparujussuillu inuerutaajortornerat qatsunneqarsimapput. Isornartorsiuineq taalliatiguttaaq erserpoq, soorlu Juaakap Karl Johan Lyberthip 1970-ikkoqalersoq taalliaasigut. Uanga tassa Biibili nutaaq G60-imik atilik. Oqariartuuteqarpunga inuunermik nutaamik. Uanga tassa aqqutissaq naligiissitaaffimmut. Inuuneq nutaaq tassaagujoq qallunaatut inuuneq. Oqqasi assallassigit qallunaat oqaasiinut, oqaasipalaasimi siunissaqanngillat, atorsinnaanngillat. Meeqqasi atuartissigit qallunaat pissusaanit. Kultureqartilissigit naligiissitaassappata. Kultureqannginnassimi piitsukulunnguinaa. Nunaqarfiit matoorarsigit siunissaqanngillat. Illoqarfinnut nutseritsi pillualissaasi. Nunaqarfiit misussaanngillat, aningaasaqanngillat. Uanga tassa Biibili nutaaq G60-imik atilik. Oqariartuuteqarpunga inuunermik nutaamik. Uangami tassa aqqutissaq naligiissitaaffimmut. Danskit naalakkersuinikkut ingerlatsinerattaaq iluunngaat sakkortoqisumik saassutarineqartarpoq. Soorlu ilinniartitsisup Apulora Mogensenip raatiukkut oqalugiaataani taamanikkut quersaarutaaqisumi. Qallunaat tungaanit pinerluttuliorneroq uagut kalaallit kulturerput aserortermassuk taartissaanillu tuninata. Hannilip ajortuliarpassuit nalunaarsortuugutsigit aningaasanik inuillu inuunerannik qanoq akeqarsimasut taava nipangersimaannerata saassutarissagaluarparput. Akerlilersuinerit kinguneraat partiit siullersaat Inuit Partii pingaartumik oqartussaassusiagaanermik akissarsiatigullu assigiinngisitsinermik akerlilersuisuusoq. Inuit Partiit tunngavilerneqarneranut pissutaasimasut tassa sumi inunngorsimanermik akissaasersuinermik eqqussineq. Tamanna inuusuttut kalaallit assorujussuaq tupaallaatigisimavat. Inuit Partiiata piumasarisimavaa assigiimmik akissaateqarnissaq aammali akileraarutit eqqunneqarnissaat. Tassami kalaallit qallunaallu assigiimmik pisitsaaffeqarlutillu suleqatigiissammata. Taavalu tassani aamma tunngaviussalluni kulturikkut oqaatsigullu imminut ataqatigiinneq. Kisianni kalaallit utoqqasaat Inuit Partiip kissaataa tamanna paasinerluppaa isumaqarlutik kalaallit Danmarkiminngaanniit avissaarniartuusut. Tamannalu pissutigalugu Inuit Partii sivikitsuinnaq atasimavoq. Landsrådip 1967-imi landshøvdingi qallunaajusoq kinguaarlugu nammineq siulittaasussaminik qinersisinnaalernera kalaallinut siuariarneruvoq angisooq. Det officielle Grønland og Danmark markerede åbningen af det historiske landsråds- Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu pisortat landsrådip ammangaanera oqaluttuarisaanermi pingaaruteqartoq malunnartinniarpaat Nuummi landsrådit ataatsimiittarfianniit oqaluffimmut ingerlaaqatigiinnermikkut. Landsrådit ataatsimiittarfianni ammaanissaq piareersarneqarpoq. Siusunerpaamik qinigaasimasut ataatsimiinneq ammarpaa. Ammaanersiornerlu pisarnertut kalaallisut qallunaatullu ingerlanneqarpoq. Landsrådet holdt på både grønlandsk og dansk. Tassalu Kalaallit Nunaata landsrådiata perniammik akunnermini siulittaasussaminik qinersisartuussanngorluni nutaamik aaqqissuussiffigineqarnerata kingornatigut qinigaaffimmi siullermi ataatsimiinnerit siullersaat ilaasortat tamarmik najuupput. Mødet er åbnet, og dermed Grønlands Landsråds første samling i rådets første valgperiode efter den indførte nyordning, hvorefter Grønlands Landsråd for første gang af sin egen midte skal vælge sin formand. Alle medlemmerne er mødt. Og så skete formandsvalget. Taavalu siulittaasussamik qinersineq pivoq matoqqasumik. Det synes jeg, man må sige, at de har fået alene det. Ullumi imaalerpoq. Uagut kisitta suliaq naammattassaalerparput. Maannamut siulittaasuusartoq landshøvdingi qallunaat naalakkersuisuisa aallartitaat kisiat pisuutissinnaajunnaarparput. Maannamiit iliuutsigut tamaasa nammineq akisussaaffigilerpagut. Sunalu tamaat uagut oqaasissaqarfigilerparput. Er det altså os, der har den hele indflydelse. Ukioq naanngitsorluunniit allanik piumasaqaateqartoqarpoq. Inuit Partiimik aallarniisut ilaat Ulrik Rosing kalaallit namminersulernissaannik allaatigisaqarmat. Altså, vi siger, at vi vil indføre nye Nutaamik politikkiliorusuppugut. Pisortat sumi inunngorsimaneq naapertorlugu akissaasersuineq eqqunniarsaraat. Taamaaliorniarneq assuarliutigaarput. Assigiinngisitsineq piumasarinnginnatsigu. Det er derfor, vi har startet at protestere. Vi vil ikke have forskelsbehandling. EF-imut ilaasortanngorumaarnissaq Folketingip 1967-imi oqaluuseraa. Kalaallit Nunaatalu immikkut inissisimanera naatsorsuutigineqaannarpat landsrådi akerliussutissaqarani nalunaarpoq. Europamiulli aalisartui ukiut ingerlaneranni Kalaallit Nunaata avatinnguani aalisagarpassuarnik qalluiuarsimapput. Taasinissarlu qanillileriarmat kalaallit imartamik EF-imut imartaalernissaa nangaanartilerpaat. 1972-imi taasineqarmat Danmarkimi amerlanerulluartut EF akueraat paarlattuanilli Kalaallit Nunaanni pisoqarluni. Kalaallilli taasinitik danskit taasinerinut kattullugit naatsorsorneqarmata Danmarkitulli EF-imut ilaasortannguinnartariaqarput. Namminersornerulernermi isumap pinngornera maaliinnarlugu qaangerpiaanersoq oqaatigiuminaappoq pissutigalugu ukiuni amerlasuuni tassunga tunngasunik eqqaasaqartoqartuartarsimavoq. Soorlu 1959-imi angaama Jørgen Schiødt Olsenip landsrådimi ilaasortaalluni savalimmiormiutut namminersornerulernissaq taakkartorsimavaa imatut siunnersuutiginngikkaluarlugu. Kisiannili assut anaalerneqaatigisimallugu. Tassa imaappoq ukiuni qaangiuttuni taassuma kingornatigut isumap pileriartorsimavoq namminernerulerusunneq. Kisiannili erseqqissumik ilusilersorneqarani qanorpiaq ililluni taanna anguneqassanersoq. Kisianni soorlu uanga oqaatigisimavara ataasiarnanga, nunarput Atlantikup killup tungaaninngaanniit aqunneqaannarnera naammaginarsinnaanngitsoq kalaaliullugu. Eqqarsaat tassa kalaallit taanna saqqummersimagaluarpoq. Kisiannili 1964 kingornatigut tassa G60-ip isumaliutissiissutaa tunngavigalugu taamanikkut aatsaat iluamik eqqarsaatigineqalerpoq. Taamanikkummi oqaatigineqarpoq politikkimut tunngatillugu: Qallunaajunngilasi, qallunaajuvinngilasi. Kisiannili tassa taamanikkut apeqqutinngorpoq: Taava qanoq ililluta kalalinngorsinnaavugut, kalalinngoqqissinnaavugut? Ja, taama kigusitsigisumik EF-imut akerliunerup aallarnersimaneranut patsisaanerpaasoqarpoq 1971 sioqqullugu politikerit Kalaallit Nunaata qanoq siunissaqarneranik aammalu qanoq isikkoqarnissaanik ilusilersuivallaarsimanngimmata. Aatsaat 71-imi politikerit nutaat inuusuttut takkunnermikkut erseqqinnerusumik siunissaq qanoq takorloornerlugu eqqarsaatigalugulu oqaasilersortalersimammassuk. Taamaattumillu EF-imut taama angitigisumut ilanngunnissaq namminiilerusunnermik akerliusutut isigisimavarput. Tassami soorlu Daavid Goliatilu assersuutigigutsigit, EF Goliatioriaruni uagut Daaviusimassagaluarpugut mikisuarakasiit aammalu illusaateqannginnatta imminut illersorluarsinnaanaviarnata. Taasinermit sapaatip akunnera qaangiutiinnartoq landsrådip Kalaallit Nunaanni ministeri Knud Hertling qinnuigaa ataatsimiititaliamik namminersornerulernissamik piareersaasussamik pilersitseqqullugu. Namminersornerulernissamik isumaqatiginninniarnerit ingerlalluaruttorlutik Kalaallit Nunaata iluani aatsitassat kikkunnit pigineqarnissaat tikinneqarmat unittoorput. Tamatumani partiip nutaap Siumup malartaaserutigaa kalaallit tamakkuninnga piginnittussaatinneqassasut. Siumut nunatsinni naalakkersuinikkut suliniaqatigiiffiuvoq 1970-ikkut aallartilaarnerani aallartinneqartoq, aallartinissarneqartoq. Siumullu pilersinneqarnerani tunngaviuppiarpoq kalaallit nunaminni, nunaminnullu tunngasunut oqartussaaffeqarnissaat. Tassa namminersornerulernissamik piumasaqarnerput aallartippoq. Soorunami nunagisami oqartussaanissaq piumasaqaatigigaanni aamma nunap pisuussutaanut oqartussaaneq pingaarutilerujussuuvoq. Taannarpiaq tunngavigalugu Siumuminngaanniit namminersornerullutik oqartussaqalernissaq imaluunniit namminersornerulernissaq pillugu kommissionimi ataatsimiittarnerni pingaartillugu sulissutigilersimavarput. Ilaasulu isumaga najoqqutaralugu immaqa sivisuallaartumik oqaluuserisimallugu, kalaallit inuiaat Kalaallit Nunaanniittunut aatsitassanut piginnittussaaneranut apeqqut. Ilaatigut taanna annertungaatsiartumik aperiissutigisarsimavarput, kommissionimi qallunaat politikerinik kalaallit politikerinik ilaasortaaffigineqartumik. Taava apeqqummi taassuma oqaluuserinerani tunuliaqutaasut unaavoq namminersornerulernissarput sioqqullugu aatsitassat Kalaallit Nunaanniittut qallunaat naalagaaffiat pigai taama allassimasumik inatsiseqarpoq. Soorunami taanna uagut tulluartutut isumaqarfigisimanngilarput, isumaqaratta kalaallilluunniit kissaatiginngisaraluannik aatsitassarsiortoqalersinnaagaluartoq, uuliasiortoqalersinnaagaluartoq, tassa kalaallit oqartussaaffiginagillu piginngimmatigit Kalaallit Nunaanniittut taamanikkut inatsit najoqqutaralugit. Namminersornerulernissaq pillugu kommissionimi taakkua oqaluuserinerisa inerneraat piginnittussaaneq tamakkerlugu inatsimmi allassimanngilarput, tassa angunngilarput tamakkerlugu. Naapeqatigiittariaqarsimavugut qallunaat kalaallillu isumaat tassani assortuummata. Aamma soorunami politikkikkut imaluunniit taamaattarpoq. Isumaqatigiittoqarsinnaanngikkaangat taava isummat tamakkiisumik pinngikkaluarlugit aqqutaata qeqqani naapiffissamut ujarlernissaq. Kisiannili oqartussaaneq, Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiornissaq pillugu oqartussaaneq tamakkiisumik pissarsiararpoq, kissaatigisarput tamakkiisumik pissarsiararpoq, tassa unitsisinnaagatsigu ullumikkut aatsitassarsiorneq uuliasiornerluunniit kalaallit kissaatiginngisaat aallartinniarneqassagaluarpat naaggaarsinnaatitaaneq aqqutigalugu. Qallunaat oqartussaasui kalaallit oqartussaasui ullumikkut periarfissaqaqatigiipput taassuma aaqqissuunnissaanut. Isumaqarpunga tassanerpiamiittoq namminersornerulernissarput pillugu uagut Siumumi sorsussimanitta qulakkeerusutattalu pingaarnersaarisimasaat angusimasarpullu angorusutartut tamakkinngikkaluarlugu kisianni sunniutissaa annertooq qulakkeerlugu. Atassut partiiuvoq nunatta pisuussutaanik atuinissamut immaqa akuersaarnerpaasoq. Tassami inuutissarsiutigut naammanngitsut isigisariaqarmata aammalu piareersimasariaqaratta ilisimassallugu sunik peqarpugut atortariaqalissagutsigit. Aamma namminersornerulernissamut piareersarnermi Atassut aalajangiusimavaa naalagaaffeqatigiinnerup iluani namminersornerulissasugut. Taamaattumik nunamut piginnittussaanermut Atassut assortuinnarmi peqataasimanngilaq. Atassut isumaqarami namminersornerulerneq naalagaaffeqatigiinnerup iluaniippat aamma piginneqatigiinneq tassaniittariaqartoq. Taamaallaallu sapinngisamik minnerpaamik mingutsitsinissaq anguniagaralugu. Aammalu qulakkiissagipput sapinngisamik annerpaamik iluanaarutinik pissarsissasugut. Tassa nammineerluta aningaasalerssuisinnaanissarput anguniarlugu. 1979-imi maajip aallaqqaataani dronningip namminersornerulernermik inatsit landsrådip siulittaasuanut Nuummi tunniuppaa. Taamalu namminersornerulerneq kiisami piviusunngorpoq. Inatsisartut siulittaasoqqaassamittut qinerpaat Jonathan Motzfeldt. Taannalu Naalakkersuisuni pisortanngorpoq. Kalaallit Nunaannilu namminersornerunerup ukiuni siullerni qulini politikeritut nuimanersaalluni. Namminersornerulluni oqartussaaneq qangarsuarli aallartissimavoq uagut atuartuugallarattali. Aammalu taanna Danmarkimit ilinniartuunit nalaani aamma sakkortusiartorsimavoq. Tassa kalaallit namminneerlutik inuiaasusarminni aaqqissuussinissaat, namminneq akisussaanissaat, namminneq nammaqataanissaat, akisussaaffitsigut aamma aningaasatigut. Taanna tunngaviuvoq tamarmi eqqarsartaatsini. Kalaallit namminneq, oqartarpugut sakiusik piiniamiikkullu namminneerlutik taanna akisussaaffik tigussagaat. Aammalu siunissartik akisussaaffigissallugu. Taanna maannakkut iluatsittutut oqaatigisariaqarpoq. Kisianni akisooq tamatsinnut aningaasatigut nammataqarpugut. Aamma inuiaat tamarmik kikkulluunniit namminersornerulerumasut aamma nammataqarput. Kalaallillu uagut nammineq angusimasorput maannakkut soorlu siorna iffinni avataani ataatsimeersuartumik aamma oqalugiaatigigakku nunat silarsuarmut tamarmik aggersut, tassani ataatsimeersuarnerani siulittaasuuninni aamma nassuiaasimavakka. Danmark peqatigalugu nammaqatigiinnikkut nuna attavigisaq aamma akileeqataalluni allatigullu suleqataalluni ingerlasimasoq. Unalu tuluttut taaneqartartoq Commonwealthimik, tassa naalagaaffeqatigiinneq tuluit nunaanni naalagaaffiillu allat akornanni namminersortut namminnerlu kisianni kunngeqarfimmikkut ataqatigiinnerat aamma taanna isumaqarpunga ullut arlaanni angujumaaripput. Taanna aamma qilanaarnarpoq taamaalilluni aamma Kalaallit Nunaat angusinnaanera. Namminersornerullutik Oqartussat iliuusaasa siullerpaat ilagaat EF-imit aninissaq. Kalaallit Nunaat EF-imi ilaasortaanissaanut apeqqut 1972-imi siullermi aalajangerfigaarput, taamanikkullu aalajangerluta Kalaallit Nunaat EF-imi ilaasortaassanngilaq. Taamatut aalajangernerput nunatsinni namminersornerunissamut piumasaqaleruttornitta nalaani, aallartinnerata nalaani aalajangerneruvoq. Aamma tunngaveqarluni naalakkersuinikkut namminersinnaassutsimik kissaatigisaqaraanni. Taavalu aalisarneq nunatsinni aningaasarsiornerup 80 procentiata missaani tunngaviliisuusoq. EF-imullu ilaasortaani imasumaqarluni aalisarnermut apeqqutit EF oqartussaasuni nammineq taakkua akisussaaffigineqalertussaasut. Tassa imaassagaluarpoq aalisakkanut Europami tuniniakkatsinnut ilanngullugu aningaasarsiornikkut oqartussaanerput ilanngullugu nassiussimassagaluarparput, EF-imi ilaasortanngornissaq aalajangiussimagaluarutsigu. Taava 1983-imi nutaamik taanna isummerfigeqqipparput, tassa 72-imi naaggaraluarluta ilaasortanngortitaagatta namminersornerulersimannginnerput pissutigalugu. 83-imi apeqqut taanna aalajangiiffigeqqikkatsigu aamma naaggaaqqippugut, tamatuunalu aalajangerluta EF-imiit ilaasortaajunnaarniarluta. Ilaasortaajunnaarnissaq isumaqatiginniutigigatsigu, upperineqanngilaq amerlaqisunik Kalaallit Nunaat aningaasatigut iluaqutaasumik isumaqatigiissuteqarsinnaasoq. Kisianni aana tupinnartunga, Kalaallit Nunaat misilereersimavarput ukiuni qulini EF-imi ilaasortaalluta. Aamma misilereerparput maannakkut ukiuni qulingulersuni. Tassa 1994 naanerani ukiuni qulinngortussani EF avataaniilluta. EF avataaniinnitsinni aatsaat taamak EF suleqatigilluartigaarput aningaasatigullu pissarsiffigitigalugu. Tassa niuernikkut isumaqatigiissuteqarfigigatsigu, sutigut tamatigut qilersugaaffiginagu. Una oqartoqarsinnaavoq ilaasortaanerup iluaqutissartaa pigivagut ullumikkut ilaasortaanata. Ajoqutissartaali piginatigit. Tassa kiffaanngissuseqarpugut sutigut tamatigut qilersunngikkaluarluta EF-imik niueqateqarsinnaanermut. Aamma taanna eqqaamasariaqarpoq niueqateqassagaanni imaanngilaq sutigut tamatigut ilannguffigalugu, kisianni soqutigisaqaqatitigut niueqatigiinnissaa pingaaruteqarpoq. Maannakkut pissutsit Europa kangianiittut nunat allanngorarnerat immaqalu EF-imi ilaasortanngorsinnaanerat minnerunngitsumillu nunat avannarliit Skandinaviamiut EF-imi ilaasortanngorsinnaata eqqartorneqarnerani uivernaveersaartariaqarpugut. Tassa isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartoq eqqarsaqqissaarluta apeqqummi tassani iliuuseqarnissarput ima oqarnata kikkut tamarsuarmik EF-imi ilaasortanngoralermata uagut ilanngutiinnaqisa. Tassa uagut soqutigisarput uaniinngilaq inuiannit millionilerpassuit akornanni inissaarullutalusooq aalajangiisinnaajunnaarluta inissinneqarnissarput. Soqutigisarput aana. Nioqqutigisagut Europamut ajornanngitsumik nioqqutigineqarsinnaanissaat taakkulu uagut nalitsitut aamma oqaloqatigisinnaanissaat. Taamaattumik isumaqarpunga EF-imut tunngasumik aalajangersimanerat marluusut ullumi tikillugu eqqortuusut.